Uyafika wena, ufike emveni uYesu kudala emkile. You came after Jesus So died. if ugcwalisa ingqondo yakho uba okay, If you uYesu fill your ufele nje mind izono zam, that he just died for my sins. Incinci le nto uyaziyo. What you know is so little. Ke loo nto uyawuhlala ungunozono kancane. There's an Oh, oppressed Nkosi, of sins. izono, izono, Lord, yabo sin, sin, nozono. sin. You're Ngoba ucinga uba oppressed into of ayizele sins. uYesu zizono. You think what just came for was sins. 將意思先得功夫。 Number one, check up phaa kulaa chapter nonike yona. Check in that Oh, chapter. uThixo uthe kwaba khona ukufa. God said Uthixo, there'll be my death. God, bendingafuni ukuya emntwini. I don't want death to go to a person. Bendingafuni ukuya emntwini okufa. I don't want death to go to a So person. mandilungise le nto. Let me correct this. Dat ek dit reg maak. Akanaxesha lolungisa izono It zakho. does not care about fixing Into your yokuqala sins. ileqa le ndifikse le nto bendiyithethile. Let me fix what I've said. Dat ek reg maak wat ek gesê het. Uzamile ukuyilungisa uThixo into phambi uba kufike God wena has tried fixing it before ngeebhokhwe you ngeenkomo. with gold, cows, blood. Koeie, Wayibona uba no ayilungi ngoba And you see konanga bhokhwe. Because the goat did not sin, wat die One bok het umntu. but a gesonde. person So ityala lomntu lidinga ubhatalwa ngomnye umntu. needs to be paid off with another person. Deur 'n ander persoon. Uyivile? Het jy gehoor? If ufuna imali If you want As jy money, geld soek kodwa usebenzisa imali khona ukuthi ufumane imali, but are not using money to get en money, jy gebruik nie geld vir geld usebenzisa ucinga ukukhathazeka imali. You use your thoughts being hurt about money. en jy Le dink vesi ifunda iyakubonisa uba ukhulula imali ngemali, Shows that you release money with money. ukhulula ubomi ngobomi. You risk life with life. lewe met lewe. Bamba, unengxaki Have nemimoya, a problem with spirits, unengxaki nemimoya engcolileyo. Evil spirits. Isombululo ngomnye umoya. Solutions another spirit. Isombululo ngumoya oyingcwele kuwe. Solution is the Holy Spirit. Isonokuvulela umoya oyingcwele abe kuwe. Allow the Holy Spirit to be in you. Om in jou te wees. Kanti ekubeni ivomithe okokoko, fumana umoya oyingcwele abe kuni. Allow the Holy Spirit to Dat be die in Heilige you. Gees in jou Vumela umoya wees. oyingcwele abe kuwe. Allow the Holy Spirit to be Usifumene in you. isombululo semimoya. And the solution of spirits. If uhlutshwe imimoya engcwele, vula intliziyo yakho wamkela umoya oyingcwele. Spirit, open up your heart and receive the Holy Spirit. En ontvang die Heilige Gees. Sometime ke nothuka naxa ndibona ii-pastors I'm bomba sure oh you see kwenza pastors i-deliverance kuzo zirhuqa doing phantsi. deliverance and the That's rolling of the nonsense. book. It's nonsense. Pastors zidinga umoya oyingcwele, Pastors zaliswe need ngumoya the Holy oyingcwele. Understand the Holy Spirit. Emveni koko idimoni aphinde ihlale. Afterwards, demon not Idimoni dwell again. ahlale emntwini onomoya oyingcwele. Dwell on a person who has the Holy Bazalwane, Spirit. idimoni azihlali emntwini ekuhleli kuye umoya oyingcwele. Is inside of them. If uyavomitha, zibuze If uvomitha you're le demon eliphi. Ask yourself, you're vomiting for a As jy demon that is where? opgooi, vir watter demon Liefie. gooi jy op? Where is it? Waar is dit? Liphi? Where is it? Waar is dit? Uvomithiswa lidimoni elingaphandle. Vomiting because the demon on the outside. Ayona mele uba yenzeka kuwe. It's not something that's so should Unless happen to you. usecaweni unesicefe cefe. Unless we came to church feeling nauseous. As jy miskien naar is. Idimoni elisezimalini zakho Demons in your finances malohlulakale ezimalini zakho. must be defeated. Lo in your mzimba finances. yitempile kamoya oyingcwele. Body is a Lo temple of the mzimba Holy yitempile kamoya oyingcwele. Body is a temple of the Holy Spirit. Baluthi umzimba yitempile kamoya Who's saying oyingcwele. my body is a temple of the My Holy liggaam is Spirit? tempel van die Heilige Gees. Wie sê so? Nakuzibuza Can I ask you a Yintoni? question? Vra, vra. What is evulela idemons opens up for demons? Wat die Zingene demons kuwe. oopmaak? Enter inside of you. Nangona uyitempile kamoya oyingcwele. Even though you are the temple of the Holy Yintoni Spirit. What is evulele ukufa that have opened up for death kwangena kuAdam? to enter into Adam? Om in te gaan by Adam. Inebanga uba idemon zingene kuwe. The reason why demons enter Wenza inside laa of nto eyenziwe kuAdam kuthiwe you, kuwe you do uzungatyi what apha. Adam done. He was told, don't eat here. Jy doen wat Adam gesê het. Uzungathethi ngohlobo Don't uthela speak kwelaa like hlobo this. oluya. And you Uzungacingi speak like ngohlobo this. ngawe Don't think like noba this kwenzeka about you. ntoni na. Cinga ngohlobo wena ucinga ngolaa hlobo oluya. But you think the way you're Yes, thinking, uzungakhathazeki ngohlobo don't be olu. hurt like this. Khathazeka ngolu hlobo wena ukwelaa qondo lokugqibela And on the lokhathazeka. last level of being hurt, Kulapho iidemons that zithatha is where itshansi demons khona. take chances. Dis waar die demons kanse vat. Usathana The ungusathana devil is a devil Duiwel is Othatha 'n chance. duiwel who takes wat chances. kanse vat. Sendiyagqibezela. I Ndiyakubona am concluding. anoqhuba amanye amavesi. I cannot say other Kan die verses. ander Anoqhuba amanye verse? amavesi. I cannot say other verses. Listen. Mamela. Luister. Usathana ngusathana uthatha itshansi. The devil If takes usathana chances. ufuna wena, If the devil wants inye you, into akubawisa ngayo ukubawisa the ngesono. one thing makes you grateful for is a praise. Hulle het jou lus is om sonde te Ukubawisa ngento ayazi ubana Grateful for something uThixo akafuni uyifake emlonyeni. Jonga God doesn't intle, want to put him jonga, out. But look jonga. at it, it's so beautiful. My God. Akanamandla. He is Hy powerless. is Bamba, kragloos. akanamandla. The devil is powerless. Die duivel is Bamba, kragloos. akanamandla. The devil is Hy is powerless. Ngapha kragloos. koko akanako ukufa. He does not have En death. hy het nie die dood nie. Akanako. He does not have- Let me give verse be one. Let me give Boneni one ba verse. it's like yeah. Vir jou vers gee. Uthi Paul. Paul says, Paul Hey, sê, hey kufa. death, dood. Liphi lamvila lakho? where is his Was hy leer? Isa ukufa loliqilingela la. Death comes. Ukufa kunalamvila uthi Paul. Hey. Paul saying that Hy Iphi sê into obulala ngayo? what is way to Kufa? death? dood. Liphi lamvila lakho? Where is the thorn? Was hy dood? Isa ukufa kuthi njengenyosi, njengenyosi. Dit kom Death soos has 'n come by like a beam, Uthi gqi njengenyosi engenantoni a beam emaXhosa. that has no what. wat die wat het? Yaqaphela mos inyosi ifihlabe wena kule ndawo. If it stinks to you, As vir jou Ayinophinde gesteek ihlabe het, kweli cala ingapha. it cannot sting you on the other Ngenxa side belamvila kuphi? because it leave its way. want waar is dit? So uPaul ubona ukufa uthi Paul hey, sees death and efondini says liphi that- lamvila? Where is your thorn? Waar is hy doring? Abesithi uPaul ya. Paul says it. Death, Ilamvila lakho lifinciwe. it's been killed Lifincwe ekufeni kwenkosi in the Yesu. death of the Lord Jesus. Nasekuvukeni kwayo. Hallelujah. Resurrection. Yelo nto Paul xa efuna That's ukufa why when he wanted to die, Toe hy dood gewees het. uzikhethele ukufa. he chose to Hy die. het gekies om Phofu dood le te nto gaan. uyibiza bona kukufa. What you call death, Wat noem jy dood? Uzikhethele. he chose it. Hy het gekies. Emveni uba uYesu wathi wafa wavuka After sifumana Jesus umuntu started, oyi-one we find one Ons person vind een okwazi sisithi persoon okay ndiyahamba phela who's thina I'm leaving and saying, no, wat sê ek gaan nie, toe sê ngenxa hy yaba nee, bazalwane bapha ephal because the presence andizokwazi of uhamba. power, I'm not able to leave. ek gaan nie loop nie. Sekulo mkhonzi wecango lwathi no abazalwane ngabafundisi I'm abaya. not taught those brethren yet. Ek het nog voor geleer nie. Guess what? Xa abantu efuna uhamba uthi When okay he wanted to die, he said that, As ek wil dood gaan, mandihambe ndiye Roma. let me go to Rome. wil ek Romeine toe gaan. Amen. Bandihambe bandibulala khona. Let me go and they'll kill me Hulle there. my daar doodmaak. Ngoba ngabo Because it's them abanomthetho who has a law Wat die onganqumla wet nie. intloko yam. that can behead me. Uzifunele ngokwakhe. He wanted death Hy het dit on his self own. gesoek. Can I show you something? Ngakubonisa Kan ek into. iets wys? Ucinga uba nguye yedwa owenze loo nto? Do you think it's the only one who done that? uYohane John, ebebhaptiza abantu abenza izinto ezimdaka ezinyokonyoko. he was baptizing But the people. moment doing ebona uba sin. ixesha lakhe lifikile, By the moment he saw that his time has it's come, like uye kumongameli Ramaphosa he wathi went to yabona the president and said, wena uyakrexeza wena. perform adultery. Ah, athi mongameli, ah The ukhuluma president- nam ngalo hlobo You are lo. talking with me like that. Praat jy met Uthi my Yohane hayi soos dit? ndikhangela indlela yoshiya lo mzimba. I am searching for a way to leave this body. Ndigqibile ifikile lo bendimlindile. I am done. The one I was waiting for has come. Thatha umthetho wakho Take your onawo law. Vat jou wet. uwenze kumntu uzohamba. That you have and do so I can leave. La madoda ebehamba This man died. ebethawuza okoTB They Joshua were- ethawuze ebheka ezulwini. With Joshua going to heaven. Gegaan hemel Yeah, toe. thawuze man of God. The man of Ndiyahamba. God. Awucinge umntu abuza abantu ba The person to ask people, ucinga uba kutheni why do you think nizondibukela etivini ngoku you're amaxesha watching the amaninzi TV most times ningazokuza kum. and you not come to No, khanicinge nivulana amehlo. open up your Maak eyes? oop julle oë. Abazalwane bacela opite entabeni babhuda abazalwane. And they've done a Hayi mistake. sicimba uzawuba khona eyona lockdown inzima man of We God. think the Hayi most sicimba man of God kuthe. We think this And is man of going God to happen. yabaxeba ndihamba ngo. Man of God, it's So ngoku nandibona etivini qha niphinde ndibone You'll ngohlobo. see me in the TV, Lula. not see me like this again. Easy like that. Maklik soos dit. Ii-men of God ziyakwazi uzicelela uhamba. Man of God can also die. Hulle kan vra om dood te gaan. Ndigqibile andifuni Say, uphinda I'm nenze enye done. into. I don't want to do anything else. Ek is klaar nou. I am leaving now. Ek gaan Kuwe nou. kukufa kuzo kuhamba. Death will come, but to them is to leave. Ukhona oshayela umoya kaThixo sana. Anyone clapping hand for the Klap Spirit hulle of vir God? Jesus. Banothi ndakuva man of God. Who said I can hear you, Wie man sê of kan hoor God? man van die Here? Wayiva i-man of God yayishumayela kudala Have you ever yayisithi heard a man of God that preached long time ago saying that andihambi ndiyoshumayela I don't go and kwenye preach indawo ndingahambi nonkosikazi without my wife? So nie so met that vrou nie. nantoni na eyenzeka mayenzeke ukuthi soba ithi siyahamba Whatever sibheke ezulwini. happens, it must happen to both of us. So to Wat gebeur both toe of us. ons Loo nto albei. yayikhulunywa loo man of God yenzeka. What that man of God said happened. Dat dit gebeur. Wathi ndiyakuva, man of God. Who said I can hear you, Wie man sê of kan hoor God? man van die Here? Oh, banothi ndiyakoyika ukufa. Who said I fear death? Wie sê ek vrees Njani dood? uPaul abuze lamvila lokufa wena woyika ukufa? And then you fear death. En jy Awuzifundi vrees. izibhalo. You don't read the Jy scriptures. lees nie die skrifte nie. Awuzifundi izibhalo. You don't read the Jy scriptures. lees nie die skrifte nie. Awuzifundi You izibhalo. don't read your scriptures. Xa kuthiwa liphi lamvila lokufa? Where the thorn of death. Yabona ngo if ungajikela ngaphaya Go that wafika side. abantu bebalisa ngolamvila lokufa ngathi yinto ekhoyo. And Kanti even uPaul some- ebabonisa phaa into yobana Paul showing them there. Paul wys vir hulle alikho. It does not Ngoba don't have, kwasekuqalekeni because in the beginning, le nyoka this snake ibingenamazinyo. did not have the teeth. Het nie tande gehad nie. Kwasekuqalekeni In the oku kufa beginning, oku this death Die dood bekungenamandla. was was powerless, kragloos. Yaba ngumntu but it was a owenza Was person 'n isono. persoon. who made And then this. ngesono And then with that sin, Deur die ukufa kwasuza sonde. amandla. a death got power. Toe kry dood krag. If usindisiwe If you are saved umntu uzobulawa ngabathakathi and you think you'll be killed by the witches, awuzifundi izibhalo You don't read the scriptures. uyayibuka ibhayibhile yakho. But you just look at your Awuyifundi. Bible, you Jy don't kyk na read die it. Bybel, jy lees dit dan. Into enokwenza umzalwane Why asuke can kulo make mhlaba a brethren leave this Sisona. earth? It's sin. As sonde, sisona Sin. as sonde. ngoba sisono It's a Dit sin is sonde. esilidela ekufeni. That leads to death. Wat lei na die Ayikokufa dood. okukhokelela ekufeni. It's not death that leads to death. Is nie dood nie. Leli ke ndiyibuze. Let me ask. Laat ek If wena vra, ungakhwela iflight ngo Even a flight yaba now, phezulu go as up. jy vlieg, sozolala benimthandazo omninzi. You have a prayer. None. Umntu ongasinzwa ngolele. A person not saved persoon asleep wat gered is, jy slaap. Ngoba nina nakoyika ukufa. Because you fear Want death. jy vrees die Noyika into dood. engekhoyo. You fear something that does not exist. Noyika into eye yastotshwa You nguYesu. fear what you have stopped. Wat God gekeer het. Lide lithi iBhayibhile ukufa akunakuba saniphatha nina ngobukhosi. Death will not reign over you.